Үтүө күннэн сахалыы саҥалаах араадьыйам истээччилэрэ уонна күөх экраны көрөөччүлэр эһиги тэтим чааһа биэриини көрөҕүт истэҕит. Эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Татьяна Степанова уонна миин кытта бииргэ үлэлиэхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Ольга Степанова. Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Саха сирин уонна Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, бэйиэт, суруйааччы уонна алта кинигэ кыһатын Халайааччыта Зинаида Архипова кэлэн олорор. Биһи бүгүҥҥү биэриибитигэр Зинаида айар үлэтин уонна оттон бу билигин тыҥаан турар оҕо литературатын, оҕо ааҕыытын тула кэпсэтиэхпит уонна ону сэргэ оттон бу кэнники кэмҥэ саха дьоно элбэхтик кинигэ бэчээттэтэр буоллулар. Бу үбүлүөйдээх күннэригэр, тэрилтэ үбүлүөйүгэр, ото дьиэ кэргэн бэлиэ күнүгэр анааннар элбэх кинигэни бэчээттэтэр буоллулар. Онуохаҕа биһи кинигэни хайдах сөпкө таҥаан, ааҕааччы сэҥээрэн сэргээн ааҕарын курдук оҥорон чочуйан таһаарабыт диэҥҥэ Зинаидаттан үчүгэй сүбэни-аманы ылыахпыт. Дьэ, Зинаида үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр махтанабыт. Эһиэхэ махтал ыҥырбыккытыр. Дьэ, Зинаида эйигин бэйиэт быһыытынан мета биир бэйэм мин олох урук уруккаттан билэбин. Оттон аан бастаан мин туохтан билбитим эдэр Хүрбэччэ сыллааҕыта һэп. Байбал Хэмэнэп ырыатын истэ сытаммын сурук диэн ырыаны истэн бараммын тыый хайдах маннык үчүгэй тыллаах ырыаны ким суруйбут буоллаҕай диэммин ойон тураммын ол кассета маннык иһинээҕи ырыаларын көрбүтүм онно Зинаида Архипова диэн элбэх ырыа баар этэ онно долгуйан хараҕым уулара сүрэҕим урсунунан сүүрэллэр дууһаны уоскутар санаалар чуҥпутук мин тула үөмэллэр диэн наада үчүгэйдик этиллибит хайдах сиина эпэдэр кыыс хүрбэлээх эрэ кыыс хайдах маннык үөрэ-көтө мэниктии сылдьар кыыстан хайдах маннык тыллар төлө көтөн тахсыбыт буоллахтара хайдах маннык ырыа бу Байбал Хэмэнэп наһаа үчүгдүк таҥан талан ыллаабытый диэммин Дьэ, онтон ыла мин эйигин айар үлэҕин кэтээн көрөр, сэргиир, сэҥээрэр буолбутум. Дьэ, соторутааҕыта эн көс кут диэн үһүс кинигэн бэчээттэнэн таҕыста дии. Дьэ, кинигэбит тула кэпсэтиэххэ. Атын үтүө күрүнэн күндү Саха сирин истээччилэрэ, көрөөччүлэрэ бу ааспыт сыл күһүнүгэр айар кинигэ кыһатыгар кыллааҕы тематическай былааҥҥа киирэн үһүс кинигэм тахсыбыта хоһоон кинигэтэ бастакы кинигэм тиэн аахпыт кинигэн эн баар буолаар диэн сүрбэ үс сыллаахы ровно тугу университеты бүтэрэр сылбар тахсыбыта онтон икки саҕа кинигэтэ кып-кыра кинигэтэ билигин ол кинигэ бэйэбэр да суох онтон иккис кинигэм түлүк уум түллэр диэн 2018 сыллаахха тахсыбыта мин бэйэм кинигэм кыһатыгар бэлэмнээн таһаарбытым эмиэ уонна оттон бу бүтэһик кинигэм кэнники тахсыбыт кинигэм диэхэ бүтэһик диэххэ көскут диэн манна бу бастакы иккис кинигэлэртэн эмиэ кииртэлээтилэр хоһооннор уонна кэнники чэ бу 5-6 сылга суруллубут хоһооннор уратыта диэн икки тылынан таҕыста тылбаста билингвальнай сахалыы нууччалыы тылынан Бу ханна эрэ омук сиригэр ээ туохха игин соҕуруу игин айаннаатахха холобура киһи иһин бир илии тутуурдаах иһин бар була суруйааччылар кытта көрсүһүүгэ онно тылбааһа суох кинигэлээх тиийдэххэ хайдара татым соҕус буолааччы. Ээ сөп Онон бу кинигэм тылбаастарын таххыбыттан биир бэйэм үрдээҕин үөрэбин. Миэхэ манна тылбааска Альбина Андриановна Борисова, Ольга Янцен үрдээн көмөлөстүлэр. Уонна Владимир Березов диэн Новосибирскай поэта бар, улахан поэт. Кини эмиэ ити хас сыллаахха эбитэ буолла? Уонча сыллааҕыта буолуо. Томскайга эдэр суруйааччылар семинардара буолбута. Онно тиийэн кыттыбыппар семинарга хоһооммун көрөн хайаабыта. Тылбаастаан, ол уже күн тылбаастаан биэрбит хоһооно киирдэ биир хоһооно. Дьэ бу кинигэ ытык киһи аайы билигин тиксэллигэ буолуо. Бу биһиги эрэ тутан олоробут да диэххэ олох бу соторутааҕыта буруолу сылдьартахпыт кинигэ дии. Онон отон истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр биир эмэ хоһооно ааҕан иһитиннэриэн дуо? Ааҕан. Бу кинигэ сүрэхтэниитэ ааспыт сыл хэтинньитигэр ровно төрөөбүт күммэр хэтинньи 15 күнүгэр Саха тыйаатырын Алампа хаалатыгар ыытыллыбыта. Онно ким Елена Васильевна Слепцова курсуннаах режиссердаан туруоран сыанаҕа тахсан бэйэм туох быһыытынан хоһоону ааҕар диэн эмиэ туспа туох эбээтэ дьоҕур буоллаҕа дии оннук ээ ону тахсан хоһооннорбун аахпытым туруоран биэрбитэ куолаһан онно сөбүлээтим хайдары хоһоон ааҕары чэ биир хоһоонно манна ааҕан иһитинэриэххэ Үрүҥ күнү сүгэн турар үрдүк саһаан сарыннаргын, үтүгэннээх үргүөрдэртэн Бүөлүүр бөрө саҕынньаххын, Көтүллүбэт бөҕө санаа иҥиирдэринэн истэнним. Ыраах ыырдары иччилиир, быыра быһый тилэхтэргин, Анысханнаах дьыбардарга абырыыр тыс этэрбэскин, Туллаҥнаабат уһун тулуур утахтарынан уллардым. Уһун олох күөһүн өрөр, күөмчүлэппэт көҥүл баскын, Арҕаа халлаан аргыарыттан быыһыыр бэдэр бэргэһэҕин, Халбаҥнаабат халыҥ эрэл хатыы сабынан хам тиктим. Сиртэһиинин ытарчалыы, ыга тутар ытыстаргын, чымаан чысхаантан көмүскүүр үтүлүктэрин биэтэһин, ыһыктыбат дьирээ майгы ситии сабынан сирийдим. Дьэ, хайдах курдук образтары күүстээх. Хайдах итинник эн иис эйгэтэ уонна хоһоон эйгэтэ хайдар маннык үөрэ-дьүөрэ киирэн инник тиһиллэн хоһоон буолбутун эмиэ маны наһаа сөҕө-махтайа истибитим. Оттон бу саха дьахтара то иистэнньэҥ буолбутта былыр-былыргаттан. Эйиэхэ уонна бу маны кытта иис эйгэтэ бэйэҕэр эмиэ баар дуу диэн эмиэ санаа охсуллан ааһар. Оннуттан бу хайдар маннык сонун баҕайтык уобарастаан бу манна саха итэҕэлэ, тыына, салгына, хайдар эмиэ да олоҥхо тыына эмиэ иһиллэн ааһар. Тон иис туһунан этэр буоллахха, бу олох аҕыйах сыллаахха диэри 2018 сыллаах илиибэр иннэлээх сабы туппатах киһи биир эмискэ баҕайы олох талыы киирэрин курдук тэһэ кэйтэрин иистэнэр буолан хаалбытым. Ол онно иистэн олорон оттон араас санаалар киирэллэр. Онно хуруллубут икки хоһоонноохпун. Сөпсө биирин эмиэ ааҕан иһитиннэриим. Истэнэ олорон диэн ааттаах. Истиэххэ. Сыыһа сүүрбүт сабым сиигин көтүрэммин көннөрүөм. Алхас көппүт тылым оҕун ситэ баттаан төннөрүөм. Ойо быспыт лоскуйдарбын аттаран абырахтыам, Холус тылтан хоргуппуту ааттаһан алы гыныам, Саҕынньаҕым нэк саҕатын саҥаҕа уларытыам, Ааһан хаалар эдэр сааспын хайдах эмэ уһатыам. Бэттэ буолуо этэ саҕынньах хаҕатын уларытар курдук. Дии. Наһаа үчүгэй итинник тэҥнээн холоон этэҕин дии. Ото уопсайынан Бу саха дьахтара иистэнэн олорон иһин биир санаатынан бу хас биирдии инньэтин, сабын кытта бу тапталлааҕар дуу, уолугар дуу, кыыһыгар дуу тигэ олорон иһин биир алгыс санаатын тыманнык тылынан да таһаарбатар санаатынан тиһэр буоллаҕа дии. Оннук. Дьиҥнээх маннык биһи итэҕэлбитигэр бу маннык баар буоллаҕа дии. То ти бастакы аахпыт хоһоонум оннук этэ иистэн олороммун тупсанан Эр, эр дьоҥҥо аналлаах хоһооҥҥо хоһооннор цикллара бу кинигэҕэ бастакы түһүмэҕэр киирдилэр. Эр киһини үрдэтии, өрө тутуу, эр, эр киһиэхэ сүгүрүйүү, алгыс, харыста, харыстааһын тыллара диэн ити бастакы хоһооммор истинэн ордохпуна киирэн кэлбитэ. Маннык алгыһы суруйуохха баар эбит диэн кырата үс сыл сылдьыбыта буолуо иитиллэн. Хор хоһооннор оннук уһун баҕайытык иитиллэллэр. Тыллара киирэр, обраһа киирэр, онно тиһиллэн испэт, онтон ханнык эрэ түгэҥҥэ ситэн бэйэтэ суруллан тахсан хаалар. Бу билиҥҥи кэмҥэ дии, бу эр киһини, уол оҕону үрдэтиигэ бу кырдьык онно хабааннаах хоһооннор манна элбэхтэр этэ дии. Холобура маннык диэн баар мин эмиэ сөбүлүү аахпытым. Мохсоҕолум кыайан хотон харыс үрдээн кэллэххинэ, түлүк түүҥҥэ күлүк дьиэбэр күнү сүгэн киирдэххинэ, өрүкүйбүт кутаа үөрүүҥ сылааһыттан сүрэх ууллуо, хатырыктаах аар халлааным күнүн ыйын уота буолуоҥ. Мохсоҕолум быстан-ойдон харыс хаалан кэллэххинэ, үрүҥ күҥҥэ сырдык дьиэбэр күлүгүрэн киирдэххинэ, Оруһуйбут одун уоргун уҕарытар абы булуом, хараҥарбыт киэҥ халлаанын күнүн, ыйын уота буолуом диэн наһаа күүстээх эмиэ этиилэр, наһаа күүстээх уобарастар этиллэллэр кырдьык даҕаны дьахтар ата эр киһини үрдэтэр, күүһүрдэр бу маннык хоһоон тылынан буоллаҕа эмиэ ити. Оттон ити холобура тыл туһунан этэр буоллахха Чэ, кыыс оҕону иитиигэ этиэххэ дии. Кыыс оҕону иитиигэ улахан болҕомто ууруллуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, кыыс оҕо ийэ буолар, ийэ оҕону төрөтөр, ийэ эр киһини төрөтөр, ийэ эр киһини иитэр буоллаҕа дии. Онон кыыс тыла-өһө эмиэ туох буолуохтаах, баай буолуохтаах, иччилээх буолуохтаах, тылы үчүгэйдик билэр буолуохтаах. Оннук эрэ Дьахтар оҕотугар тыл сүмэһинин, тапталы, бу олох сүрүн өйдөбүллэрин иҥэрэр кыахтаах. Холобура, ити да хоһооҥҥо баарынан тылынан эр киһини өрө көтөҕүөххэ сөп, кини уордайан сүөм түһэн кэлбитин тылынан өрө көтөҕүөххэ, кинини санаатын көтөҕүөххэ сөп. Тыл күүһэ оннук күүстээх буоллаҕа дии. Киһи тыла ох диэн бу хаамай улахан күүс тыл буоллаҕа дии. Онтон бу эн хоһоон эйгэтигэр этэҕин дии оскуола ааспыттан, оҕо ааспыттан кэлбитим диэн. Ону дьэттэн хайдах инник кэлбиккиний? Эн дьонун дуу, төрөппүттэрин дуу, бэйэн дуу хайдах итиннэ сирдэниллэн кэлбиккиний? Сирдэтэн кэлбиккиний? Ото бастаан хоһоону иһин кыратык аҕыйах тылы холбоон хуруйа сатыыр быһыылаах этим, сүүрэн кэлэ-кэлэбин аҕабар көрдөрөр этим, улаханнык эҥээрбэт этэ, түннэри хайаан кэбиһэр этэ, онтон ийэбэр илдьэн аахтардахпына, ийэм ото барыта үчүгэй эрэ диир буолла. Уу, наһаа үчүгэй да, наһаа үчүгэй. Гынан баран ол иһин биир били хайа баҕарар хуруйар киһи, хайа баҕарар айар киһи сыанабылга наадыйар буоллаҕа дии. Бэйэм бэйэҕэр ону бүгэн баран сыттаххына хайдыбат да буоллаҕын дии. Онто биһи алтыс кылааска үөрэнэ сырыттахпытына биир дойдулаахпыт Саргылана Васильева, Васильевна Гольдерова Харгы Куо кружок тэрийбитэ. Ол кружокка суруйар дьоҕурдаах оҕолору мунньан дьарыктаабыта. Ол онно бастакы хоһооннорум туохха тахсыбыттара. Оройуоннааҕы коммунизм тутуутугар хаһыатыгар тахсыбыттара. Коммунизм тутуутугар? Коммунизм тутуутугар диэн оройуоннааҕы хаһыакка тахсыбыттара. Олох хобу диэн өйдүүбүн. Хобу баар курдук. Ньургуһун туһунан хоһоон этэ. Дьэ ол кынаттаата. Ол ону өйдөөн хаалбыппын. Дьэ манна хадары быстах-быстах эпизодтарынан онтон Афанасий Кузьмин диэн мелодист бар диэн баар этэ диэн маҕа. Кинини кытта эмиэ алтыһан мин хас эрэ хоһооннорбун биэрбиппэр кини ырыа суруйбута. Билигин ыллана сылдьар ди ванс ыллыыр ырыата бар ди ханна этэй диэн ити этигин ырыалары ити сеттис ахсыс кылааска сылдьан суруйбутум быһылаах этэ оҕо сылдьан. Вот онтон ол Саргы Куонна Афанасий Кузьмин күрүө нөҥүө ати туохха олордохторо ди ыаллыы олордохторо ди кинилэри кытта алтыһан чаттан миигин суруйааччы эйгэтигэр бу поэзия хонуутугар Саргы Куо сиэтэн киллэрбитэ диэхпин сөп. Кини мин бастакы хоһооннорум хомуурунньугун эдэр саас хаһыакка бэчээттэппитэ ити 97 сыллаахха этэ. Ол кэмтэн ыла чэ мин бу литературнай суолум ииһим айаным хаҕаламмыт кэминэн ааҕабын ону. Зинаида уонна эн бэйэн суруналыыскын. Мин билэрбинэн то улуус да хаһыаттарыгар үлэлээбитин, уонна Далбар хотун сурунаалга үлэлээбитин, атын бу ханна эрэ хоту үлэлээбитин дии. Орто Халымаҕа. Орто Халымаҕа үлэлээбитин. Отон бу маннык эн элбэх сири, дойдуну, дьону кытта алтыспыт киһи хоһоонун эмиэ оннук киэҥ эйгэлээх, киэҥ ыырдаах эбит диэн мин бэйэм аттаһыаналыыбын инник киэҥ эйгэҕэ үлэлээтэҕин дии. Оттон ити бастаан үөрэхпин бүтэрэн бараммын дойдубар тахсан Аммалаҕа хаһыакка үлэлээбитим. Аҕыйах сыл үлэлээбитим, икки сыл үлэлээбитим да. Онтон Саха сирэ хаһыакка эмиэ кыратык үлэлээт миигин департамент салайааччыта Филипп Петрович Пестряков Орто Халымаҕа илдьэн бу хас саастаахпар хүрбэ алта саастаахпар буоллаҕа дии илдьэн эдэр киһини тиийэн олохтообут онно редакторынан ыраах даҕаны дии хана ханаабыт да күүһэ эбэт эбит билигин ханаатахха орто ээ ол хоту дойдуга олох билбэт дойдубар эдэр соҕус буоллаҕым дии тиийэн тиийэм эбитэ да уоҕа эбитэ да чэ вот наһаа үчүгэй дьону кытта үлэлээбитим онно только хомойуох иһин мин орто халыма туһунан цикл оччолорго хоһоон суруллубатаҕа миэхэ Хайдар наһаа үлэбэр умса түһэн хаалбыппын быһыылаах. Ол биллэн турар редактор, директор өтө онно ол хаһыат таһаарыыта эрэ булбатах этэ хаһаайыстыбаннай өттүн ин барытын салайар этин. Дьиэгин туттарбыппыт, уонна ол улуус улууска ыытыллар туох баар тэрээһиннэргэ улуус олоҕор көхтөөхтүк кыттар этибит. Ол дьон тоҕо эрэ олох айар үлэм ити кэмҥэ уонтан тахха сыл кэриҥэ букатын хуруйбат буолан хаалбытым, тохтоон хаалбыта. Оҕолор да кыралар. Вот именно, онно журналистиканан эрэ дьарыктаммытым чэ. Оҕолор да кыралар этилэрэ. Оҕо көрөр даҕаны киһи күүһэ ньиэтэ айар үлэтигэр үксүн тиийбэт буолар эбит. Дьахтар киһиэхэ уустук. Сөп сөп. Оттон эн уопсайынан айар киһи буолаҥҥын, айар киһи оттон талааннаах киһи барытыгар дьоҕурдаах талааннаах дииллэрин курдук мин эн ити били тохсунньу тойуга диэн ити билиҥҥи аныгы тылынан коллаборация диэн да кыл сахалары кытта наһаа үчүгэй хоһоон дьоро киэһэлэрин тэрийбиккитин көрбүтүн истибитим аны эн кырдьык. иистэнэр эбиккин куһаҕана уохтун кити дьүөгэлэрин кэпсиэбиттэрин истибитим наһаа үчүгэйдик иистэнэр диэн аны бу айар ээ бэйэн алта диэн кинигэ кыһалааххын аны хоһоон суруйаҕын хоһооҥҥор ырыа суруллар ити айар эйгэ бэйэ-бэйэтин кытта итинник ситимнэһэр. Ити тохсунньу тойугун туһунан этэр буоллахха да Халаматтан кэлбитим кэннэ был 2011 сылтан хаҕалаан биһиги литературнай эйгэ диэххэ буоллаҕа дии эдэр суруйааччылар эйгэлэри үөскээбитэ тыл кыһата диэн. Онно биһиги Муус Хайа ити ресторан бар дии онно аан бастаан тусаһа диэн туохтары тэрийэр буолбуппут литературнай түһүлгэлэри. 5 сыл кэриҥэ тэрийбиппит быһылаах. Форматы арый туох оҕустук оҥоруохха диэн бу дьоннор рестораҥҥа аһыы кэлэллэр, сынньана кэлэллэр. Остуолларга чэй, алаадьы, кэмпиэт тураннар бэйэлэрэ кутталлар, уонна туох курдук буолбатах. Кэнсиэри кэлэн олоруу курдук буолбатах. Уонна темаларынан таламмыт бастаан арбыта бастаан Алампаҕа аналлаах киһини оҥорбуппут, Арбыытаҕа аналлаах киһини оҥорбуппут, Семен Данилов, эдэр суруйааччыларга, чэ итинник юбилейдаах автордарга игин диэн сүрдээх элбэх түһүлгэни тэрийбиппит. Дьон сэргэхсийбитэ сылдьар этэ сүрдээҕин. Ол түһүлгэлэрбитин биһиэхэ бастаан ол Аня Томскаялаах кылхахалар кэлиннэр хоһоон ааҕыытыр доҕуһуоллууллар этэ. Кинилэр хаҥа хаҕалаан эрэллэр этэ онно. Кыл сахалар. Кыл сахалар хаҥа хаҕалаан эрэр кэмнэр этэ. Үрдээҕин өйөөбүттэрэ биһини. Онтон ити тохсунньу тойуга диэн хаһыс даҕаны сырыыбыт. Аан бастаан ити Кулаковскай киинигэр эмиэ туох эрэ тэрээһинэ буолбут аатын өйдөөбөппүн. Онно тахсаммыт эмиэ ансаамбыл доҕуһуоллаах эдэр суруйааччылар тахсаммыт хоһоон аахпыппыт. Онтон кынаттаах кыргыттар диэн эмиэ эмиэ оннук же доҕуһуоллаах туох буолбута, тэрээһин буолбута, онтон дьэ ити тохсунньу тойугар тиийбиппит. Ити хоһоон музыканы кытта тэҥҥэ бардаҕына бэйэ-бэйэҕитин ситэрсэн хайдах эрэ ой наһаа да үчүгэй диэн киһи астына дуоһуйа истэр киһитэ буолбута. Ситэрсэр хайдар саха дорхоон төрүт дорхооммут буоллаҕа дии тылы үһү хайдар иччилээн биэрэр. Анна Томскаяны кытта ити биир үлэлээбиккит хас даҕаны итинник цикл барбыта быһыта дии. Элбэх проект проект үөскээбитэ кинилэри кытта. Маны сэргэ эн өссө түһүлгэ диэн журнал таһаарар этин. Олох эрдэ диибин. Наһаа үчүгэй журнал этэ. Түһүлгэ диэн ити өссө халымаҕа үлэлии сырыттахпына. Ата эдэр буоллахпыт ти энергия бөҕөтө ханна даҕаны киһи бадарара хуоххор хаһыаккын уже систематын оҥорон кэбиһээн бэйэтэ тахса турар. Дьиэ тутан киллэрдим онно тугу да гыммакка эрэ олорор эмиэ туох курдук киһи кыайан олорбот курдук чэ. Онто ол оччолорго муода кэлбитэ дии. Киһи барыта сурунаал таһаарар курдук буолбута дии. Бэйэтин убаастыыр суруналыыс сурунааллаах буолуохтаах диэбит курдук. Онно буоллаҕына туох диэн ити Аммаҕа Амма улууһун түһүлгэ диэн сурунаалын бастакы нүөмэрин 11 сыллаахха, 10 сыллаахха тахсыбыт, 10 сыллаахха тахсыбыта. Онно ол ол сурунаал кэнсиэпситин миэхэ биир дойдулааҕым ким Амгина Сардаана Амгинская сүбэлээн биэрбитэ барытын. Сөп-сөп. Бүтэһик көрсүһүүбүтүгэр. Сурунаалчы уончака нүөмэрэ тахсыбыта. Биллэн турар. Кынан баран ити туох таһаарар диэн биир. Таһаарары баҕар хатаабыппыт, баһылаабыппыт да буолу. Батарыы өттүгэр уустуктары көрсүбүтүм. Атыылаһыы өттүгэр. Ол иһин мин ити журнал таһаарарбар иккитэ моҥкуруттаан турабын. Ээ, диэ. Кредит ыла-ыла игин таһааран онтон чэ кэбис кыллыбат дьыала быһалаах диэн. Ону кытта эһэргэ Орто Халымаҕа үлэлии сылдьан Ярманга диэн сурунаал таһаарбытым өссө. Ол Ярманга сурунаал үс-түөрт нүөмэрэ тахсыбыта. Дьэ онно итии бэрэски курдук барар этэ Халымаҕа сурунаал. Кинигэ аан бастакы буоллаҕа дии оннук. Оннук онно усанан Орто Халымалар үрдээх ааҕар улуустар. Ээ сөп сөп. Усанан Зина эн ити тэрийэр, көҕүлүүр эмиэ туспа бэйэн оннук туохтаах эбиккин дии иилиир-саҕалыыр эмиэ дьоҕурдаах эбиккин. Ото итинник дьаҥын били нууччалар эттэххэ выгорание диэн айар киһиэхэ оннук буолааччы да. Буолар бөҕө буоллаҕа дии. Аха, дьонтон хайдах тахсаҕыный? Онтон тахсыбаккын дии. Онтон тахсан кэлэҥҥин баччалаах үлэ хамнас таҕыстаа дии. Орто халабаттан кэлэн баран кырдьык выгорание буолбута. Сыл курдук үлэлээбэккэ олорбутум. Ону киһи хайдах эрэ онно доҕотторум үрдээн көмөлөспүттэр ити тыл кыһата диэн. Ити литературнай түһүлгэлэри, ити тусаһаны, ити ити тохсунньу тойугун тэрийэн. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр биһи билигин биллэриигэ тохтуохпут. Ол кэнниттэн биһигинниин бииргэ буоларын. Күндү көрөөччүлэр, эһиги тэтим чааһа биэриини көрө-истэ олороҕут. Бүгүн биһиги эпиирбит ыалдьытынан буолан олорор Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, бэйиэт, суруйааччы Зинаида Архипова. Дьэ, Зина, кэпсэтиибитин халҕыахха. Мин ити бу айар киһи наһаа элбэҕи үлэлээтэҕинэ, айдаҕына, туттаҕына, э, нууччалыы эттэххэ выгорание, бэник уостан өһөн хаалан барар дии. Онтон хайдах тахсаҕыный диэн кэпсэтэ олорбуппут. Атын бэйэм холобурбунан да этэр буоллахха, уонна туопсан билэр да дьоннор уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэр буоллахтарын киһи биир дьыаланан наһаа күүскэ уһуннук дьарыктаннаҕына умайан хааллаҕына кини биитэр үрдүөхтээх бу дуоһунаһыгар үрдүөхтээх биитэр эйгэтин уларытыахтаах диэн. Мин быллаҕына хас сыл үлэлээбиппиний Далбар Хотун редакторынан аҕыс сыл уопсайа холбоон илбээн аҕыс сыл эбит бара сылдьыбытым биир сыл курдук аҕыс сыл үлэлээбитим онно бүтэһик сылларга чахчы хайаабытым бу уже салайбыппын билбитим биэн чусуйдан билдим уже хайдар тохту үлэ күттүөннээх үлэ тахсыбат буолан барда диэн бэйэн билэр буолан бэйэн кыахын били кыайан арыллыбат буолан хаалаҕын астым үлэҕиттэн астыммат буолан хаалаҕын уонна киһи оҥоруохтааҕа даҕаны боростуой да кыайан оҥорбот буолан хаалар буоллаҕын дии онтон мин ол бу 11 сыллаахха бэйэм чааһынай түһүлгэ диэн сурунаал кинигэ кыһатын илдьэ сылдьыбытым постольку поскольку кыралаан үлэтэ сыртаҕым дии онтон чэ манна ылсаммын көһөммүн үлэлииһикпин диэн ол эйгэҕин уларытан биэрдин эйгэбин журналистикаттан периодикаттан мин кинигэ таһаарыытыгар көһөн биэрбитим периодика манан аҕай сыанан аҕаабат дьыала кэлэ турар кэлэ турар бу оҥорон таһаардын даҕаны да ый аайы кэлэ турар буоллаҕа дии журналын хаһыат эмиэ оннук онон сынньанар бокуой биэрбэт биэрбэт творческий киһиэхэ ыарахан оҕус этэ Вот онтон чэ бу кинигэм тугар кинигэнэн ылсан үлэлээбитим дьиҥэр ыраатта уонтан тахха сыл буолла 15 сыл буолла Дьэ онно эн биир тугун диэн айар үлэн оҕо литературата оҕо кинигэтэ диэн дьэ ити тула кэпсэтиэхпин баҕарбытым эн биэн эмиэ оҕолордоох киһи буоллаан дии онно эн биэн оҕо һааскыттан оттон элбэх кинигэни ааҕар кинигэни сөбүлүүр киһи буоллаҕын дии дьэ кинигэ Тоҕо билиҥҥи оҕо кинигэни аахпат буолла диэҥҥэ эн эмиэ тус санаалардааҕын буолуо? Тэти оҕо кинигэни аахпат буолла диэҥҥэ өссө киһи хайыан сөп, мөккүһүөн сөп. Тоойдоххуна ханнык даҕаны кэмҥэ ааҕар уонна аахпат оҕо диэн баар. Хим биир. Бу биһиги даҕаны кэммитигэр оннук этэ. Оҕо барыта спортунан дьарыктаммат, оҕо барыта үҥкүүлээбэт, оҕо барыта ыллаабат. Хим бир ол кэриэтэ кинигэнэн үлүһүйэр, ааҕар кыахтаах, дьоҕурдаах оҕолор ханнык баҕар кэмҥэ бааллар эбэтэр суохтар. Оннуоха чэ кини оҕону ааҕыыга көҕүлүүргэ үс эйгэ диэххэ сөп буолуо да эйгэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн эйгэтэ уонна туох бу оҕо уһуйаана, оскуола эйгэтэ уонна бу СМИ массовая информация эйгэтэ бар дии литература буолар аха. Дьиэ кэргэн эйгэтэ хаамай улахан суолталаах буоллаҕа дии. Хаамай күүстээх. Хаамай күүстээх. Оҕо иһин биир төрөппүттэрин көрөн холобур ылан ааҕар эбэтэр аахпат буолар. Мин чэ холобура бэйэбинэн холобур буоллахха биһи дьи кырырдахпытына дьиэбитигэр биир эркин тилэри долбуур кинигэ этэ. Ийэлээх аҕам ааҕаллар этэ. Аҕам билигин да ааҕар оҕуһунчалаах оҕонньор. Саҥа кинигэни булан аҕаллахха ааҕа олорор буолааччы. Онтон ол кинигэ долбуура тобус толору буолар этэ. Мин күнүм онтон хаҕаланара, онон бүтэрэ. Ол оччотооҕу кэмҥэ тахсар периодическай туох баар сурунааллары, хаһыаттары бүттүүн барытын суруйтараллар этэ. Ол уже роман хаһыат, газетаны, хотугу сулуһу, оҕолорго аналлаах туох баар сурунааллар, хаһыаттар барыта кэлэллэр этэ. Оччотооҕу кэм ыалларыгар үгүстэригэр киирдэххэ оннук долбуурдаахтар этэ. Кинигэ ыскааба баар буолааччы. Кинигэ ыскааба хайаан да баар буолааччы. Ону киирэн баран дьэ араас онно сүүрэн тиийэҕин, онно көрөҕүн дьэ туох аҥа ураты кинигэлээхтэрий диэн ол сонурҕааһына буолааччы. Дьэ ити бастакыта дии оҕо холобура хим биир туохха иитиллэн тахсар. Төрөппүтэ хайдаҕый, төрөппүтэ туох холобур биэрэрий, оннук курдук. Мин ийэм ый аайы кинигатур маҕаһыыҥҥа туох хаҥа саҥа кинигэ киирбитин барытын атыылаһан аҕалааччы. Атыыга Атыыга тахсыбыты, хыыска уорга түһэрбэккэ барытын аҕалан курутун саҥа туохтар баар буолааччылар, айымньылар. Аны биир өйдөөн хаалбыппын дии тоҕо сылларга быһалаах. Былаас уларыйыытыгар биир тэрилтэ таһыгар арай үрдэ элбэх кинигэ чөмөхтөрөн сытар эбит, быраҕаллан сытар. Аны ону көрөн баран ийэм сүөргүлээтэ быһылаах. Онно халаасканан хас да күнү быһа таспыппытын өйдүүбүн. Ол кинигэлэри. Онто оҕо буоллаҕым дии өйдөөбөппүн тас дииллэр таһабыт. Онто билигин өйдөөн көрдөххө бу кинигэҕэ кини сыһыана хайдах маннык таһааран быраҕан кэбиһиэххэ сөбүй диэн биһиэхэ холобур көрдөрдөҕө дии. Кинигэҕэ харыстабыллаах кинигэҕэ харыстабыллаах убаастабыллаах сыһыаны. Онтон эн бэйэн оҕолоргор хайдах инник сыһыаны халгы иҥэрэн бардын? Онтон мин бэйэм оттон олоҕум барыта сурук-бичик тула буоллаҕа дии. Айар да үлэбинэн, журналистиканан даҕаны, бу кинигэни таһаарыыбынан даҕаны. Мин доҕотторум эмиэ барыта сурук-бичик эйгэтин дьоно. Онон ол тула иһин биир иитиллэ көрө-истэ сылдьаллар буоллаҕа дии. Иккиэн ааҕаллар, улахан кыыс оһуоба ааҕар этэ. Миигиннээр өссө элбэҕи ааҕар быһыылаах этэ. Онон мин санаабар төрөппүт холобура диэн сүрдээх улахан суолталаах. Ити төрөппүт холобура диэҥҥэ мин эмиэ бэйэм оҕо сааспын өйдөөн кэллим дии. Мин аҕам кинигэни ааҕан баран аһыырбыт аһылыкка доргуччу туга аахпытын кэпсиир этэ. Олох тылыттан тылыгар оннооҕор сорох суруйааччылары бэйэлэринээҕэр ордуктук даҕаны кэпсиир курдук буолааччы. Онон биһи ол арамааны да ол улахан сэһэни аахпатарбыт даҕаны бу кинигэҕэ туох суруллубутун тылыттан тылыгар билэр буолар этибит оннук кини бу билигин уус-уран ааҕыы диэн Кирилл Семенов ааҕар дии оннук курдук ааҕар этэ ровно ол күндү көрөөччүлэр истээччилэр биһиэхэ телефон киирдэ истиэҕиҥ көрөөччүлэр истээччилэр биһиэхэ телефон киирдэ Алло, Алло. истэбит? Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу Чурапчыттан Талия Захарова эрийдим. Зинаида Архипова бу эфиргэ тахсыбытын истэн үөрдүм даҕаны, соһуйдум даҕаны, этэргэ дылы кинини сүтэрэн бара сылдьабыт. Били Далбар Хотун редак сырыттаҕыттан киһи кини сурунаал нөҥүө билсэр буоллаҕын дии. Уонна маннык ыйытыылаахпын. Ити Билигин буллаҕына туох ата ити кинигэ туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ урукку ийэлээҕин туһунан сүбэхпин оҥордун. Мин була маннык ыйытыылаахпын билигин кинигэ бөҕө тахсар хаччылаах эрэ киһи барыта кинигэ таһаарар. Бу манна буллаҕына сорох кинигэлэр наһаа элбэх хаартыскалаах буолаллар. Холобур киһи кинигэ ис хоһоонугар буолбакка ол хаартыскалары өрө көрө олорор курдук иннэ-кэннэ барыта хаартыска сороҕор ото этэгэлуу хаачыстыбата суох хаартыскалар баар булааччылар. Ото биир бэйэм хайдар итини оччо биһирээбэппин. Манна эн сыһыаҥҥын ыйытыам этэ. Уонна билигин хахалар диир буоллулар типте. Сахалар дуу, хахалар дуу. Би хахаларбыт дуу, сахаларбыт дуу. Итиннэ туох диэн баһарыы биэрэнтэй. Уонна таайар үлэҕэ ситиһиини оттон кинигэ киниген атыыга таҕыстаҕына баар буоллаҕына ытлаһан ааҕыахпыт. Сөп, махтал. Махтал. Чатачи кинигэ туһунан урут түһэн кэпсиир буоллахпыт диэччоҕуна да. Тэбэт кылгасты сэгэтэн кэпсиэххэ. Биллэн турар, киһи билигин кинигэни таһаарыы балысханнык айынна. Киһи эрэ барыта таһаарар, улуус барыта нэһилиэк буоллун, ону ааһан биирдилээн ыаллар биирдилээн даҕаны дьон бэйэлэрин да тустарынан бу барбыт да дьон туһунан кинигэни таһаарар буолла. Онно Туох да хааччах суох урукку кэмҥэ цензура диэн баар эбит буоллаҕына билигин харчылаах эрэ буолларгын барытын таһараҕын. Ол эрээриттэн бу бэйэтэ эмиэ кэмнээх кэрдиистээх буолуо. Эн маннык кинигэни таһаарыма диэн кимиэхэ да бобор кыаҕын суох киһи бэйэтин таһымынан кыаҕынан таһаарар буоллаҕа дии. Онуоха бу таһаарар тэрилтэлэр таһаарар дьоҥҥо сүбэлээн биэриэхтэрин сөп заказчиктарга үлэһэ кэлбит дьоҥҥо да хайдах курдук тупсаран биэриэххэ сөбүй холобура ити ахтыы кинигэлэрин ахтыы кинигэлэригэр киириэххэ да сүрдээх элбэх ахтыыны хомуйаллар биир биир киһи туһунан онно онтукабыт онтукалара үксүн автобиографическай буолар биир киһи биографиятын алаадьы курдук эргитэ сылдьаннар суруйаллар. Ону ол онтукторун букатын редакциялаабакка даҕаны, кылгаппакка даҕаны хайдах баарынан бүтүннүү хапкалын кинигэ гына оҥорон таһаараллар. Хатылана сылдьар ахтыылар диэ. Аха, хатылана сылдьар ахтыылар. Ону үксүн суруйар дьон чэ хэттион бырыһыаны диэххэ бэйэлэрин тустарынан суруйаллар. Хаһан баҕарар ахтыыны суруйар киһи. Бу киһи туһунан чэ аҕыйаҕы кыбытан ааһыахтара, ол биографиятын кыратык кэпсиэхтэрэ. Биллэн турар, итинник кинигэлэр хаачыстыбалара намтыыр буоллаҕа дии. Киһи кыайан аахпат кинигэтэ буолар. Хадди биир эргитэ сылдьан бүтүн үс страницаны ааҕыаххыный? Онно ол ааҕыллыбат кинигэлэр долбуурдара диэн терминнаахпын. Ол онно эрэ ууруллар кинигэ буолар. Онуоха үчүгэй редакторы булуохха наада, сүбэлэтиэххэ наада уонна ити ахтыылары бэйэ-бэйэлэрин хатылаһар ахтыылары үрүт үрдүгэр таһаарбакка барытын ааҕан баран биир очерковай үчүгэй материалы суруйан таһааран баран аҕыйах да страницалаах буоллун ээ хайаатар даҕаны ол халыҥ буолуохтаах диэн буолбатах буоллаҕа дии ол информацияны барытын сүгэн сүмэтин ыллаххына бэйэтэ чэ биэһэнчэ алта уонча страницалаах но. Полноценный үчүгэй публицистическай материал буолар буоллаҕына бу кинигэ быдан ааҕыллымтыа уонна бу кэлэр көлүөнэлэр интириэһиргээн ааҕалларыгар сөптөөх буолуо дии саныыбын. Дьэти туһунан биһи үһүс түһүмэххэ анаан-минээн кэпсэтиэхпит. Итиннэ өссө эбии сүбэни-аманы истиэхпит. Эн алта кинигэ кыһатын үлэһититтэн уонна дьаттан оҕобут кинигэтигэр төннүөххэ. Оҕо хайдах кинигэни дьэ бу сөбүлээн көрөрүй, ааҕарый, хайдах кинигэни ылынарый? Оҕо кинигэни аахпат буолбатах диэбитим дии, ааҕар. Чачы тугу кэпсэтэн испиппит биһиги эйгэ туһунан да, онтукабытын халхыахха холобура итиннэ төрөппүт оруолун туһунан эттибитти. Ону таһынан бу оҕо уһуйааннара, оскуола, онно учууталлар оруоллара эмиэ сүрдээх улахан. Холобура оскуола программатын эрэ үөрэппэккэ, холобура ити туһааны кэпсиири туохтууру уһатыылаах аһаҕас дурхан ити грамматика бу итини оҕо олоҕор туһаныа да туһалыыр да диэн ыйытыы турар аха итиннэ үсү улахан ыйытыы турар аха ол кэриэтэ бу оҕону төрөөбүт төрүт тылын сүөгэйин сүмэтин айымньытын саха литературатын өссө чааһын элбэтэн дириҥэтэн үөрэтэр буоллахха бу быдан туһалаах буолуо этэ онно биллэн турар учуутал оруола үрдээх улахан Биһиэхэ Сахабыт сиригэр оннук учууталлар аҕыйаҕа уһуохтар элбэхтэр. Мин билэрбинэн бу оскуола программатын таһынан оҕолору бу Саха тыйаатырын туох баар премияларыгар, испиктээкиллэригэр, саха киинэлэригэр, туох баар быыстапкаларга бу саха эйгэтигэр олох соһо сылдьан сырытыннарар учууталлары билэбин. Биллэн турар, онно туох баар бу тыйаатырын даҕаны, киинэн даҕаны, бу эстрадан даҕаны һин бир барыта литератураҕа олоҕурар буолар. Литературнай айымньыттан саҕаллан тахаллар ба. Ол онно оҕо бу литератураҕа сыстыыта, тылга сыстыыта быдан чэпчэкитик киирэр өйдөнүмтүөтүк. Онон бу туох учуутал оскуола эйгэтэ үрдээх улахан оруоллаах эмиэ. Мин өйдүүбүн эбиһи кыра кылааска үөрэнэ сырыттахпытына арай Говорят, туохтан Саха университетыттан преподавателлэр кэлбиттэр көрсүһүү буолар үһү диэн барыбытын биир кылааска үүрэн киллэрэн олоттулар. Хаамай мэник хаастаах кылаастар, 6-7 кылаастарбыт. Онно биир улахан баҕайы киһи улахан баҕайы куудара баттахтаах, сөҥ баҕайы куоластаах сказочный курдук киһи Чысхаан Заболоцкай мааппатын аахта. Ой, аха. Ону олох тыыммакка да олорон истибиппит. Киинэ курдук көрдүбүт. Киинэ курдук көрдүбүт. Харахпытыгар бэйэтэ хайдар кутталлах бай кэпсээмэт таһатаатар. Аха, наһаа хуруллубут. Аха. Онто кэнники билбитим ким эбит ол? Степан Константинович ким этэй? Колодезников преподаватель. Кини кэлэн кэпсээбит эбит. Онон ити ааҕааччылары кытта көрсүһүүнү итинник тэрийэр эйгэлэри тэрийдэххэ оҕо эмиэ сүрдээҕин интэриэһиргиир. Онуттан мин тугу этиэхпин баҕарабын ити оҕо литературатыгар биһиги билигин туох этэй? Чэ урукку сылларга Системный үлэ баар этэ гонорарнай. Аха, ааҕааччылар, суруйааччылар харчыга, гонорарга айымньылары тылбаастаан таһаараллар сахалыттан нууччалыыга, нууччалыттан сахалыыга. Биһиги бары ол нууччалыттан сахалыыга тылбаастаммыт айымньыларга улааттахпыт ити. Чуки Гек да буоллун, Билбэтчэй да буоллун, Чипполинигин. Ити барытын, ити айымньылары барытын сахалыы ааҕар этибит дии. Сахалыы саха суруйааччыта суруйбутун курдук. Саха суруйааччыта суруйбутун. Мин саха суруйааччы автордар диэн көрбөт былаан диэҕэ дьон саха айымньытын курдук саныыгын. Саха айымньытын курдук саныыр этибит. Ол оннук айымньыларга улааттахпыт биһиги. Ити үрдээх улахан бу республика халалта ыыппыт системата буоллаҕа. Улахан система үлэлии турдаҕа дии. Онтон тоҕус сылларга былаас уларыйар. Ол онно кэтээн көрдөххө, ити тылбаас үлэтинэн Чуораанчык, Колокольчик сурунаал дьарыктаммыт эбит. Сахалыттан нууччалыыга, нууччалыттан сахалыыга зеркальный нүөмэрдэр тахсыбыттар. Холобур, сахалыы инни таҕыстаҕына, нууччалыытыгар тылбаастыыллар. Нууччалыы айымньыта колокольчикка киирдэҕинэ, чуораанчыкка тылбаастаан таһаараллар. Дьэ онно чуораанчыкка наһаа үчүгэйдик ону уруһуйдаан, уруһуйунан ситэрэн биэрэллэр этэ. Тэтиннэ ити Аита Шапошникова, Альбина Андриановна Борисова, Умсуура, Ольга Корякина, Сава Тарасов, Иван Иннокентьев уонна да атыттар итинник ити сүрдээҕин үлэлэспиттэр эбит ити айымньыларга. Чэ тоҕуһун сылларга хин быстыбатах ол били тохтоон хаалбытын биир тэрилтэ тутан олордоҕо дии көҕүлээһинэн мин ханаабар дьэнне өссө редактор оруоллаах буоллаҕа дии редактор быһаарыытынан тахсыбыт. Оҕо уйулҕатыгар, оҕо өйүгэр-санаатыгар тиийимтиэ, кииримтиэ айымньыны эмиэ анаан-минээн талыы хуруйуу, айыы диэн өссө баар буоллаҕа дии. Оттон оннук кэнники бу биһиги кэммитин ылан көрдөххө чат олох. Быстар мөлтөх диэтэххэ киһи омуна омуна суох диэҕин сөбө буолуо. Холобура, эн холобура оҕоҕор кинигэни аахтарыаххын баҕар буоллаххына кинигэ маҕаһыыныгар киирдэххинэ ханныгы ылабын диэн талыахтаах буоллаҕын дии. Билигин буолла ханна баарый диэн булбаккын оннук айымньыны. Аныгы автордар айымньыларын даҕаны, уруккулар даҕаны бүттэхтэрэ дии. Переиздание игин оҥоһуллубат. Ити өттүгэр мин санаабар барытын холбоон көрөр буоллахха республика салалта өттүттэн системнай үлэ ыытыллыахтаах. Билигин биирдилээн эрэ дьэ туохтар таһаараллар. Суруйааччылар бэйэлэрин туохтарынан, кыахтарынан эбэтэр биир эмит издательство таһаарара буолуо. Онно холобурдаан этэр буоллаххына биһиги былырыын иллэрээ аһыл буоллаҕа дии. Туох литературнай бириэмийэ олохтообуппут оҕол айымньытын айыытыгар. Ол онно ол түмүгүнэн биэс кинигэ биһиги кинигэбит кыһатыгар тахсаары турар. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, биһиги билигин биллэриилэргэ тохсуохпут, ол кэнниттэн биһигинниин бииргэ буолар. Күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр, эһиги тэтим чааһа биэриини көрө истэ олороҕут. Биһи бүгүҥҥү ыалдьыппыт Арассыыйа суруйааччыларын союһун чилиэнэ, бэйиэт, суруйааччы Зинаида Архипова уонна кини алта кинигэ кыһатын халайааччыта буолар. Онно бүгүн биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан кэллэ Аграфена Афанасьевна Матвеева алта кинигэ кыһатын үлэһитэ, менеджерэ буолар. Дьэ, биһиэхэҕэ телефон киирдэ диэтилэр истиэхэйиҥ. Алло, истэбит. Алло. Үтүө күннэн, истэбит. Алло, дорооболорун. Дорообо. Бакырасачай Москвабин. Зинаида Архипова ыйытыктаахпын. Отон киэҥ сиринэн иһиллэн журналистиканан иһинэн, отон издателинэн кинигэ таһарааччыннан үлэлээбит эбит. Ону ыйытабын көнөсүнэн. Бу туох кэнниттэн время туох уларыта тутуу кэнниттэн бу идеология диэн тылтан олус куттанар, олус абааһы көрөр буолбуттара. Бу былаастарбыт. Ону буоллаҕына Джордж Сорос диэн ити Берлинскэй Аллен Даллес политикатын салгыыр киһи уонна Россияҕа кэлэн учууталлары үлтү буккуйан Соросовские стипендиаты диэн долларовом исчисление хаччы түҥэтэлээбитэ. Саха сиригэр оннук ылбыт дьон олус элбэхтэр этэ. Ону буолан билигин идеология, идеологията суох хайдах даҕаны общество суоҕа. Онон буолан ханнык идеологияны билигин тутуһалларый дуу, тутуспаттарый дуу, ону ким сүрүннүүрүй дуу, сүрүннээбэтий дуу диэн эйиттэн ыйытабын. Аты биллэн турар биһиги сэбиэскэй былаас саҕана бары октябренок, пионерия, комсомол, партия идеологиятыгар иитиллэн кэллэхпит Тоҕуһуну сыллар кэннилэриттэн сүрдээх дьалхааннаах кэмнэр хаалабыттара. Биһиги оччолорго подростоктар этибит. Билигин билин кэлэн өйдөөтөххө. Мин санаабар билигин итэҕэли хайыннарыахха наада оҕоҕо. Итэҕэли үөрэтиэххэ наада. Итэҕэл буолуон сөп биһиги биһигини бу сирдиир буккуртан хараҥа кэмнэртэн таһаарар хас биирдии киһи бэйэтин иһигэр иитэр биһиги төрүттэрбит биһиэхэ аҕалбыт тылбыт-өспүт, культурабыт, итэҕэлбит күүһэ дии саныыбын оттон. Оннук буоллаҕа дии. Онон биһи оҕолорбутугар эмиэ дьэ бу кинигэбитигэр айар, тутар, кинилэргэ биэрэр айымньыларбытыгар эмиэ ити барыта киириэхтээх диэн. Оннук. Эһиги бу кэпсэтэ олорбуппут дии. Оҕо кинигэтигэр, оҕо литературатыгар күрэс биллэрбиккит. Былырыын. Дьэ ол күрэспит хайдах аастаный? Ол күрэспит күрэспитин оттон биһи бу республикаҕа биллэр меценат Руслан Федотов көҕүлээн үбүлээн оҥорбута. Онно буллаҕына уратыта диэн киирбит айымньы ситэтэ хитэтэ да суох буолуон сөп этэ. Кини туга баар буолуохтаах этэ бастакы хаҕаланыыта. Ону дьүүллүүр сүбэ талан баран бу бу автор үлэлииригэр диэн гонорар бэриллэр. Ханнык сыл аҥара кэмигэр кини айымньытын суруйан бүтэрэргэр диэн. Онуоха эдэр суруйааччы Валерия Потапова кыайан кини Бастакы сээн диэн кинигэтэ үбүлэммитэ, кыайбыта. Бу күндэргэ тахсаары турар. Ону таһынан отту биһиги бу бачча улахан тэрээһин ыытан бараммыт биир эрэ кинигэни таһаарыахпыт дуо диэн олохтоох офсет Дани Алмаз типографияны кытта үлэлэһэбит. Кинилэр биһиэхэ спонсор буоланнар көмөлөһөннөр бу түөт кинигэни үбүлүүбүт диэн эмиэ хайаабыттара, көмөлөспүттэрэ. Онуоха бастакы хараҥаччы тахсыбыта бу хаҥа дьыл эрэнньинэ Аптаах таас диэн Ангелина Васильева Дайыына кинигэтэ. Бу кинигэни биһиги хайыы үйэ оскуолаларга түҥэтэммит оҕолорго аахтараммыт уже бастакы отзывтара ылбыппыт оҕолор сүрдээҕин сэҥээрбиттэрэ, сөбүлээтилэр. Оны бу күннэргэ ким Матвеева, Горохова, Любовь сүүмэх кинигэтэ дойдулаах оҕо диэн кинигэтэ тахсаары турар. Ону таһынан өссө үс кинигэ оҥоһулла сылдьар. Ата дьэ кырдьык улаатан эрэр оҕолорго бу сахалыы айымньылар тахсаллара наһаа биһирэнэр дии. Бу Ангелина Васильева кырдьык оҕолорго аналлаах айымньылара наһаа үчүгэйдэр. Мин биир бэйэм наһаа сэргиибин, кэрэхсиибин. Тайах оҕото диэн кэпсээнэ бу оҕолорго наһаа үчүгэй этэ. Бу аптаах таас эмиэ оннук сөбүлэтиэ диэн саныыбын. Сөпчө уонна биһиги алта кинигэ кыһаттан үлэтин хамнаһын туһунан кэпсэтиэххэ. Дьэ билигин ити мааҕына этэн аһарбыппыт курдук саха дьоно саха иһиригэр диэххэ да хаамай ааҕар регион дии. Ону таһынан дьэ кинигэни бэчээттэтэр, кинигэни таһаарар, оҥорор эмиэ саха дьон үрдэ элбэхтик ити бэлиэ күннэргэ, үбүлүөйдэригэр, тэрилтэ үбүлүөйүгэр, дьиэ кэргэннэригэр да үйэтитэр кинигэлэри элбэҕи таһаарар, хото таһаарар буоллулар. Онуоха дьэ мин эһиги кинигэҕэ кыһаҕытыгар дьэ бу мин кимтэн кииннээхпин, хантан хааннаахпын диэн ото оннук санааттан итинник кинигэлэр иһин биир оҥоһуллаллар буоллаҕа дии. Онуоха бу Аграфена Афанасьевна дьэ бу наһаа үчүгэй бу кинигэ Федотов Руслан Еремеевич туһунан кинигэ тахсыбытыгар мин бу төрүччүтүн көрөн бараммын наһаа сөхпүтүм. Дьэ маны эһиги хайдах булан таҥан таһаардыгыт? Бу төрүччү ийэтин аҕатын өттүнэн барар. Уһун. Аха. Аграфена Афанасьевна маны кэпсиэн буолаарай? Так. Үтүө күнүнэн. Уопсайынан хас биирдии холобура киһи бэйэтин дьиэтин, аймахтарын, нэһилиэгин туһунан суруйары бары төрүччү оҥороллор. Мин бастаан бу төрүччүнэн кинигэҕэ чугаһаабытым, төрүччүгэ чугаһаабытым диэн нэһилиэгим историятын кинигэтин суруйууттан саҕаламмыта. Ити 2008-9 сылларга Ол онтукайбыт салгыы баран бу Руслан Еремеевич туһунан кини олоҕун туһунан тахсар кинигэҕэ бу эмиэ киирэн Эллэй Боотуртан саҕалаан бу 14 15 үйэттэн саҕалаан кини ийэтин хас биирдии киһи ийэтэ аҕата аҕатын ийэтэ аҕата эбэлэрэ диэн бу элбэх буоллаҕа дии төрдө ууһа ону барытын ырытан маннык суруллар кинигэ кинигэҕэ төрүччү ону холобура төрүччүлэрин оҥорор дьоҥҥо мин маннык сүбэ биэриэхпин сөп били уһаппакка кэҥэппэккэ диэн киһи холобура ыллын да 14 15 үйэттэн саҕалыыр ыарахан төрдүн ууһун билэргэ ол иһин эһиги бу ийэҕитин аҕаҕытын эбэҕитин эбэлэргитин холобура ийэ былыргы кинигэлэри уопсайын кинигэни урукку кинигэлэри диэххэ ааҕан көрдөххө үксэ эр киһинэн бараллар аҕатын өттүнэн ийэтин аата да ааттаммат оннук элбэх төрүччүлэр бааллар ону мин ол лээги кинигэтигэр нэһилиэк төрүччүтүн 12 тыһыынчаттан таха киһи киирбитэ элбэх ыал буоллаҕа дии элбэх аҕа ууһа онно көрөн сыаналаан көрдөхпүнэ холобура ийэлэрин эбэлэрин ааттара биллибэттэрэ сүрдээх үгүс аһа Ол иһин киһи төрүччүнү саҕалыырыгар бастаан бу бэйэтин ийэтин аҕатын, холобура эбэтин эһэтин ааттарын билимиэн сөп. Оччоҕо хайыырый? Кини бу ийэ хас биирдии киһи ийэтэ аҕата метрикэлээх, онно кини төрөөбүт свидетельствотер ол эбэтин эһэтин аата сурулла сылдьар буоллаачы. Онтон бу эбэтин, эһэтин билэ ханна төрөөбүттэрин билээри гынна кинилэр холобура эр ойох буолбут свидетельствэлэрин булан онтон ханнык араспаанньалаах эбиттэрий диэн ханнык дойдуга төрөөбүттэрий диэн ол кинилэр эмиэ бу маннык баран иһэр аха онно булара диэн кини ЗАГСтар ЗАГСка бааллар Бу сэбиэскэй былаас кэмигэр сүүрбэккэ сыллаахтан урут таҥара үлэһиттэр оҥороллор этэ. Бу государственнай функцияны барытын таҥара үлэһиттэр оҥорон кэллэхтэрэ дии. Ким өлөрүн, сүтэрин диэбит курдук төрүүрүн. Онтон сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэнниттэн ити сүүрбэккэ сыллаахтан холобура таҥара дьиэлэрэ суох буолаллар. Ол гынан баран үксэ бу улуустарга көрдөххө 28, 27 28 сыллаахтартан ити ЗАГСалар районирование буолбута дии оройуоннааҕын. Дьэ олохторун билэн улуустарбыт оройуоннарынан хайааннар ити ЗАГСалар үөскээннэр билигин ити ЗАГСаларга бар. ЗАГСа докумена барыта билигин уопсай электроннай сыыппараҕа киирэн турар. Ол иһин холобура мен ханнык эрэ улууска олорор буоллахпына, холобура мен Аммаҕа улууһугар олоробун, Алдаҥҥа төрөөбүт эһэлээх эбэлээх буоллахпына бэйэм ЗАГСабыттан баран ылыахпын сөп. Дьокуускай куоракка олорооччулар манна ЗАГСа архыыба баар. Ити Аммосов уулуссаҕа онно киирэн запростаан эмиэ бэт түргэнник ити өҥөнү оҥорон биэрэллэр ЗАГСалар. Онтон олох уруккулары биһи ити эппитим курдук таҥара дьиэлэрэ иккилии экземпляр документы толороллор эбит. Биирэ бэйэлэрэ хаалар эбит, биири манна Дьокуускайга туттаран иһэллэр эбит архыыпка. Онно дьэ ол ким хаһан төрөөбүтэ, өлбүтэ барыта сурулла сылдьар. Национальный архивка бу республика национальный архива эмиэ ити докуменнары барытын сыыппараҕа көһөрбүтэ электронный. Кинилэр сайтарыгар киирдэххэ ЭЛАР диэн программа бар. Ол ЭЛАР диэн программаҕа сакаастааҥҥын ылыаххын сөп ол метрикэлэри. Ол иһин сразу бу 17, 18, 19 үйэттэн саҕалааман бу сүүрбэһис, 21 үйэттэн саҕалаан барар ордук. Итини таһынан тыа хаһаайыстыбатын перепиһэ диэн буолбута Ити үксүгэр 27-28 сыллаах туһанабыт. Тоҕо диэтэххэ, онтон бэттэхтэр ити ЗАГСаларга бааллар. Ол онно бу хас биирдии киһи хаһаайыстыбата кини наҕара киирбэт онно. Хас оҕолооҕо, хас саастаахтара, кэргэнэ барытын суруйаллар эбит. Сорох нэһилиэктэр киэнэ олох ааттара-суоллара барыта сурулла сылдьар сүрдээх киэҥник, сорохторго отто кэргэннээх, оҕолоох, үс кыыстаах, икки уоллаах диэбит курдуктар эмиэ бааллар били ким хайдах толорбутунан. Итиннинэ 17 сыллаахха оҥоһуллубут документ баар, ол онтон көрүөххэ сөп. Онтон былыргы кэмнэргэ били ревизские сказки диэн буолар этэ. Итини холобура национальнай архивка тиийдэххитинэ архив үлэһиттэрэ үчүгэй баатык сүбэлээн биэрэллэр. Ким ханнык улууска олорбутунан, ханнык таҥара дьиэтигэр или ханнык ревизскэ сказкаҕа баар буолуон сөптөөҕүн. Ити итинниктэри ааҕан баран уонна бу архыып ЗАГС материалларыттан ураты бу биһи Сэһэн, Боло, Эргиис кинигэлэрин туттабыт Ксенофонтовтар киэннэрин санатан эттэххэ бу айар кинигэ кыһатыгар былырыын тахсыбыта үһүстээн таҕыста бастакы кинигэтэ таххан баран почти тарҕамматаҕа Сэһэн Боло киэнэһэ иккиһэ 5 тыһыынчаннан таххан баран түргэнник бүппүт этэ бу 1800 экземплярынан былырыын тахсыбыта маны ылан эмиэ туһаныаххытын сөп аха итини курдук уонна то туохха баал фольклорга диэбит курдук фольклорга хас биирдии улуус билиэн элбэх баай кинигэлээх фольклордара ити реклама кинигээмэ көстөн таҕыста дии бу Амма улууһун фольклора диэн кинигэ ити тинниктэртэн эмиэ булан ааҕан үөрэтэн ырытан сразу конечно бу схемалар кэлбэттэр бу бу схема оҥоһуллубута диэн били дьоҥҥо өйдөнүмтүө буоллун диэн Аграфена Афанасьевна наһаа үчүгэй сүбэни абаны биэрдин. Хадара бу кинигэ бу маннык мин кимтэн кииннээхпиний, хантан хаамнаахпыный, кимнээҕи кытта аймахтыыбыный диэн наһаа элбэҕи, элбэх информацияны арыйар, сиппит-хоппут дьэ кинигэ буолар эбит маннык төрүччүм баар буоллаҕына, уонна ол төрүччүгүн биллэххинэ дьэ бииртэн биир ахтыы, бииртэн биир үһүйээн номох тахсан кэлэн иһэр буоллаҕа дии Зинаида. Мин ити биир ыйытыыны биэрэбин да Аграфена. ЗАГСтан документ ылабыт диэтигит. ЗАГСка ханнык хас көлүөнэҕэ диэри булуохха сөбүй? Төһө элбэх баар онно? ЗАГСа мин эппитим курдук 27 28 сыллардаах более точно бааллар ха. Онтон сорох ЗАГСалар 22 сыллаахтар бааллар холбу Дьокуускай иин кэннэ. Били Хэбиэскэй былаас буолбутун кэнниттэн ити ЗАГСаларга бардаҕа дии. Ол иннинээҕилэр ити национальный архивка бааллар. Уонна били колхозтааһын кэмигэр били эмиэ холкуостар диэбиккэ дылы посемейный списоктен оҥорооччулар диэми сыллата бар буолааччы хаһаайыстыбаннай кинигэ ити хаһаайыстыбаннай кинигэлэр улуустар архыыптарыгар эмиэ бааллар итиннэ эмиэ сүрдээх чыҥха суруйан хааллараллар хас саастаахтара үөрэхтээхтэрэ үөрэҕэ суохтара оҕолоро уруулара барыта киирэр онон били улуустар архыыптарыгар баран эмиэ билсиэххэ ыйыталаһыахха сөп итиннэ урукку хаһаайыстыбаннай кинигэлэр бааллар туттарыллан иһэллэр Дьэ, кырдьык наһаа үчүгэй сүбэлээн эттиҥ. Итини барытын дьэ мин эйигиттэн бу кэнниттэн ыйыталаһыаҕым. Төрүппүн, ууспун билиэхпин, көрүөхпүн. Оннуттан эмиэ ийэлээх аҕам туһунан мин кинигэ кинигэ хакастаан оҥоруох оттон хакастаан оҥотторуохпун оҥоруохпун баҕарабын. Сөп. Дьэрэ уонна кинигэ билэрбиттигэр эһиги бу хайдара мааҕын эппитин дии очерковай курдук оҥоробут диэн. Ити хайда оҥороҕутуй? То ити ахтыы кинигэтэ диэн бар дии. Биллэн турар киһи бэйэтэ туох кыахтааҕынан оҥорор. Киһи барыта суруйааччы буолбатах буоллаҕа дии. Оннук кинигэлэр эмиэ наадалар. Ол материалы хомуйан пока бу архив курдук кэлэр кэмнэргэ көмөлөһөргө диэн буолар аха. Онтон Очерковай диэн холобура эн ити ахтыылары барытын ааҕан, бу киһини кытта алтыспыт киһини дьону кытта алтыһан, кэпсэтэн, кини олорбут кэмин үөрэтэн баран биир публицистическай улахан материал оҥорон суруйар буоллахха, ити ЖЗЛ курдук да Ол оннук диэн таһымҥа биһиги тахсар кэммит кэллэ быһалаах дии саныыбын. Тойтахына боростуой ахтыы кинигэтин ааһан иһэн оҥорор буоллубут. Киһи барыта таһаарар дии. Билигин буллаҕына арыы хаачыстыбатын тупсарарбыт буоллар үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаа баар. Оттон дьэти улахан үлэ дии. Улахан үлэ. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр биһиги биэриибит бүтэр чааһа тиийэн тиксэн кэллэ. Болхойон истибиккитигэр көрбүккүтүгэр махтанабыт. Онон биһиги улуу байбыт күннүк уурастыырап эппитин курдук, үрүҥ күннээх үтүө сиргэ үчүгэйи оҥоруохха, үйэлээҕи айыахха, олоруохха, үлэлиэххэ.